Qırım timsali Qarılğaç yuvası üzerinde öz qolunen yapılğan pasportnen bala. Kyivde Podil rayonında yañı mural peyda oldı. Resim vatandaşlığı olmağa adamlarğa bağışlanğan. Teşebbüsçileri Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Qaçaqlar meseleleri agentligi. Pano, 2014 senesi başlanğan I Belong kampaniya qısmıdır. Bu, bazı adamlarda vatandaşlıq ve vesiqalar olmaması meselesini çezecek on maddeden ibaret olğan büyük bir plan. Dünyada böyle adamlarnıñ sayısı tahminen on million. Ukrainada 35 biñ, bu esasen romlar, şuralar pasportları saipleri, balalar, ükümet idaresi astında olmağan topraqlarda doğğanlar, evsizler ve mahküm etilgenler. Yañı muralnıñ yaratılmasına tahminen bir afta ketti, müellifi, ihtisasiy ressam Katerina Rudakova. Ukrainada milleti olmağan 35 biñ adam yaşay. Yazıq ki, amma bu Avropağa köre eñ büyük raqamdır. Хотелось именно привлечь внимание к вот Aqlarından marum etilgen adamlar kerçekten de çoq olğanına diqqat celp etmege istedik. Çünki vatandaşlıq belli bir aqlar bere ve bir çoq adam bir türlü sebeplerden ondan marum etilgen.